karong kar beng long pinya do ke alo nonam che tangklong chapana bang phu mati chapajan thek nai actor alang le men ke Sanjoy Terang alang li nona pohur kupi sai tong claiming de mate alang li phan lamarjan mate lun kana jan cheparjan je aji dingkloi loi tum thelong le lasi alang li phan cheparjana video kaning ching sam abang phobang pitum han uthot aki milun kana jan mate video loba militum lang iglong po LSG enterprise in pen ke bonda pon lun kana jan litum prap jin pen langlong igda prang po alun kana jan men klalo sengwe kokchere tutang te pinigela bangsu lun kana jan putak le full detail lang isinang tutang te a video le start glonang sengwe kokchere labang sulun kana jan mati vidol bamlong chapana bang phu bang pitung ke lai ken lo nonam che thangklong actor alang li men ke Sanjoy Terang alang li phan elutum adi dingkloi pen puthot chapana nitum lang iglong po labang su lun kana jan lo lapen labang su lun kana jan long chapana bang phi mate actress men kra lo Ristina Phangjupi alang li phan ta meritum labang su lun kana jan long alang chapana the iglong po sengwe kokchere labang solun jirpan kilun atung belai ken lo nonam chat tangklong itum kar biang lo mopen asike jumen nai alun sepo alang limen ke frame terang lapen labang so alun jirong female singer mate alun sepi men kra lo asamang kang asike jumen nai alun sepi alang limen ke Subhasana Datta alang litum asise litum labang so alun jirong litum ajui glong po lapen labang sulun kana jana mate visual bam phan video concept mate direction ke bidona bang phomen kla lo Bismo Hanse lapen purusara bang phomen klalo Longsing Teron labang sulun kana jan mate video lobam ilitum prabjin pen LSD enterprise YouTube channel long litum langlong igda prang po asinang tum labang so channel long humri damikta labang so channel long mesen lun kana jan mate video lobam kleng mesen dei ko na tum asun ka ke karbieng long pen onam che thangklong video mate actor actress video lang igberete na tum fan section lobisan sarkar binon lapen like tan pidun ignon lapen comment tan pidun ignon Pinyab dok lansi kang ton lo ko ruang thu